Hana tateu'oh lé donya lé nyoe. Nyoe hana soe jak bak acara nan tukon. Teungoh na piala donya, geutuwoe keu ureuëng piala akhirat. Demi perlombaan satu permainan duniawi bisa menggagalkan akhirat. Ureuëng geukheun piala donya 4 thon sigoe, meunyoe jak beuet na beurangkajan, ateueh tatem jak sabe na. Nyan kheun ureuëng nyang uroe nyoe lalée geungat nyan. Kan tapeusalah ureuëng nonton bola. Meunyoe memang igat nyan payah geunonton, ya nonton. Tetapi nyang peureulée tateumanyong, mana nyang leubeh penting? Ikeue geutanyoe na maté, ikeue tanyoe na akhirat. Ureuëng demi geuseutôt piala dunia, tuwoe geuh janji Allah Taala uroe akhirat. Bak geujak ingat keu bintang piala dunia, nyang paleng teukeunal ipeugah lé ureuëng Ronaldo ngon Messi. Sehingga tuwoe geuh lé ureuëng Islam keu Nabi, tuwoe geuh keu Rasul, tuwoe geuh keu Nabi Muhammad. Geupike lé ureuëng nyang bi syafaat uroe kiamat singoh Ronaldo. Sehingga ukeue geujak gak surat nyan ban dukungan dan fanatiknya seorang. Tetapi fanatik yang sebenarnya, yang sah geutanyoe fanatikkan diri geutanyoe hanya kepada Baginda Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ata nyan han berlaku lé dalam udeb ureuëng Islam uroe nyoe. Kenapa? Inilah fitnah yang sedang terjadi. Ka.